Hallo. Hi. Welkom bij KikkeTV. We hebben nog een filmpje voor jullie. Ja, vandaag 5. Vijf. Wat gingen we toen ook alweer doen? Ja, toen hebben die moesten een eigen Europees project verzinnen. Oh ja, Ja. s'avonds hadden we die culturele avond, weet je nog? Ja, Welke precies. landen was het ook nou weer? Turkije Polen? en Kroatië. Ja. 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 Zullen we nog even kijken? Ja. Dat gaan we doen. Gaan we doen. Welkom bij KikkeTV. We will try to not be shy, and to dance a little bit and to make some flash mobs, which will be presented in the city. And after these flash mobs, we will try to ask people which saw our flash mobs what they think, why they think we are doing this. According to activities, we thought about debates, because a debate it's a good practice for a good speaker and for a person who wants to be a good speaker. The type of debates, Oxford debates and others, because there are different kind of debates, presentations, role plays to practice the information, improve communication skills, to be creative, like not just but to just be unique, to find your style. Public speaking, job interview. For example, how to open doors correctly. So let's walk through the doors 100 times till you learn how to represent yourself. So it depends on location, it will be mountains or the forest. And then we would have some workshops like cooking on a fire, or how to pick the right mushroom, how to make a fire. Waar 3 verschillende landen, namelijk Kroatië, Polen en Turkije, een presentatie gaan houden over een land. Wij zijn bij in deze dansschool. This is the real Turkish. Het was een leuke dag, hè? Ja, was zeker een leuke dag. Ja, man. Vond jij het ook een leuke dag? Ja, ik vond veel geleerd over die cultuur. Ja. Ja. We hadden allemaal heel interessante filmpjes. Ja.